Ningshihaira. Ithum saikorali Kasā Akhava Varivarali ningkashi masot midalei. Hikathā khamathā zimiksho, kaphā zimiksho, mapum ngaleili richumnao sāda leida khaleibingli khuirāmida mathān mareoda, awo ayiwui ngashan hithāda leiphunga kaji hi mayon phalungra da, kayākha kachot kachāng leilala, kasak kapai leisālala, ngashan hi mayon phalungra, ngashan hi ithum machingasakla ringasak phalungra da hotnada khalei. Hili yarui katongana cooperation milaga organizing committee li hithāda mayon khangasak, Varivarawui leishi khami, lumashan khami, khokkha yangkha kasā chili leiya, chingri shankhui, shankakhuina. Mapum ngaleili leida khalei awungana thānda, richumnaobing saikorali, Tangkhul Long, Tangkhul Naga Longwui President i kala iwui phungva khani zangda, Tangkhul saikorawui mathun eina nathumli salam midalei. Aja phanit hi Tangkhul katonga marāzangralala, President kala phungva khani rākazang hi eina Tangkhul katonga zangda mayonda khaleina, ringphā mareoda khaleina kaji hi khuimilu kaji hi rilāk eina hāngngai. Ili hithāda phaningungmilaga chief guest sāmilu da holaga, kha hili ajawui hikathā Luita Hato kala Khare Mayo Khokkha Khari, Phākhari phanit hi hili mahomisāsi chiakha, ila mapum hi yaovārāka da thāda mayaorākapai. Kha ilila hithāda theikhangasakwui vang ningshiya, organizing committee wui kathānabing saikorali chairman na thānda ningshiya, kha mibing saikorali ningkashi midalei. Chieina kha hili leida khalei awunga, kha hiwui awungali iwui khayākashi, leikashi phongshokdalei. Khongnaiwui eina rāda khalei awungabinglila iwui leikashi, khayākashi salamla midalei. Luira Luita phanit hili rāzang kahaiya kha hiwui mibing saikoralila latluida iwui ningkashi wuklung eina miserdalei. Hikathā atam kaphā atam hi khuirākhami vang iwui khamashita Ojā Yangmi, ara ex ADC da hāngda khalei, alila kachungkha ningkashi midalei. A leikasāwui vang eina aya ali ngasolaga unga ram hili ningkashi midalei nali kala organizing committee khami hili iwui wuklung eina kachonla mi, waistcoat la mi, necktie la matheilākrang kaji aman kasā hithāla mi, kha Tangkhul Long einala khikha thāda nathumna phaning kasā chila mamirar chiwui vangla, ningshilāka da hāngngai. Hithāda ili mida khalei maningmana, kha Tangkhul Longwui president na kajiwui vang eina khamina kaji hi theilaga, chi phaningkhuilaga, ningkashi midalei, Tangkhul katongawui mathun eina. Kachungkha address masāvāluika hili khayāshi kapaiya leikashiya mi tarākha leidalei. Kha Thāda kashika tui, kashi tui jihaoda ina kashi tui hāngke. Tangkhul miyur, ithum miyur hi Varivarana kapangkhui kahaiya miyurna. Ithumwui khararchanli, ithumwui Mongolia apamwui eina rālaga China li rāpamlaga, kateowa yur akha sāda pamkasāwui eina, kongphei kongphei tālaga Burma rāzanglaga Burmawui eina Myanmar jihairada, thot khanishi sālaga Tangkhul ngalei hili aja rāshungda khalei. Rāshungda khalei aja Mapumda leida khalei, Chingsuida leida khalei, Shirui Langtangna, khutāda khalei katonga hi Varivarana nathumli somlu da chipamhai kasā, ngarānmihai kasā ngalei chili ithumna kasomna. Ithum hi miwui ngaleili ngapaikhuilaga, mili rai sālaga, mi leikasā mili ithumna kashamhailaga kapama yur maningmana. Ithumli ngarānmihai kasā ngalei chili Varivarana nathumli pamlu da achālaga Varivara da matheiranglaga ameo china ithumli ngarānmihailaga ungsomlaga ithum kapam Tangkhul richum ngalei kaji hi Varivarana sommi kahaiya, Varivarana phākhuimihai kasā, phārimihai kasā ngaleina kaji hi ithumna theiphalungki kajina. Hithāda okthui kharā hili ithumwui kongsang da sāda khalei hili ithumwui kongli samkaphanga beach hina sari sāda khangavai hi ichuan kharāla ithumli kong akhala maleilala, kongra kongrawui eina China wui eina unglaga Burma ungzangla kazat songza chili kongpheili ngamuikhuilaga ithumwui beach chi, khiokla kori chipa chi ngamuikhuilaga ithumwui chāli ruilaga chieina kharāna da khararnaobingna chi hāngda lei. Hili ungzang kahaina Meitei tampakli tāpamke majiluimana, ara Tamenglong shong apamke majimana. Tangkhul miyur ithumva hili pamra da Tangkhul kaphunga lei hili ungpamhaowa. Hi Varivarana ngarānkhamina. Chithāda pamlaga ithumwui ngashan aja Luita Luira Phanit kaji hi pammamanlaga chiwui alungli ithumwui zurkān khailaga Thingphung Luivat chiwui athishurda ithumwui Luira Phanit kaji hi mamihaoranglaga, lui masangranglaga, hithāda sāphunga ameowa chili khorumlaga, awui sokhami pokhuilaga, luiwui ot kasā chi awungana phuphayāmilaga, sharpa ot kasinga china phuphayāmilaga, lui chithāda sokhami, ameo china sokhami samphangai, awui sokhami samphangai chieina, chikathā chi mayon mamānlaga, Luira Luita kaji aja ithumna machuishoklāk eina mayon kahaina. Achālaga hithāda maleisālapai. Kha ara machuishoklāk eina hithāda mayon. Ithum miyur hiya ameowali khayākashi, khangacheeya yurna. Chithāda okthuirāda khalei atam hili, okthuirā mamānlaga 1896 hili William Pettigrew li, ana Tangkhul ngalei lungzangra da kazang maninglala, Tangkhul ngalei lungzangra thui fulo da kakaso thāda, ara Meitei tampakli mapamngasakthu, Churachandpur matāngasakthu, Mao shongli mashangngasakthu, Tangkhul ngaleili shoklaga, kuiran kasā, sāshilāk eina okthui kasā, ithum miyurbing hi. Awo Pettigrew liva, hanphālāk eina hankhui, receive sākhuilaga, ali samphangkhuilaga, Vareshi mathang mathang rākahai. Chila thot matiwui mamangli awunga thot khani kathum mamangli hāngmarānhaisā kaji. Mi kachara hithāda rāra, hithāda rāra, awui amikna, lamiwui amik thāra, o hithāra, ali masāthatpaimara ko. A kharāna hithāra, ithum lecture li nganāching. Chithāda rāhai, rālaga ithumli Varivara hi hithāda lei kho, Jishu Khrista hi hithāda lei kho da ithumli Varivarana rāphākhui. Jishu Khristawui huikhamiya pao chi ithumli shākhuingasaklaga Vareshi sāngasak. Ithumwui yur hiya Varivarana yangda khaleiya yurna. Chi hi Varivarana machuklaga yangda khaleiya yurna chi hi ithum mamalaihaiasei. Varivarawui purpose leiya kaji hi mamalaihaiasei. Ithumna aja hithāda mayonda khalei hi, ngkhaikhang kahaiya, yur khangateina Tangkhul pa chi hithāya kaji theikhavai Luira Luita Phanitli mayonda khaleina. Ithumwui asak avat, ithumwui kharing kharakli hithāda ringa kaji hi, ajawui phanit hinala akha sāda chithei. Tangkhul katongli mamayonna, ithum kamo shong hi, Luira Luita Phanitli mamayonna. Thālala, Tangkhulla hithāda mayonna kaji eina, Tangkhul katongawui azak chi hina chithei. Raphei shongli mathāmeida, kashungmeida, aja naramna kashunglāk eina khamayon thāda, Raphei shongli, Nungbi, Wano Bokla Tungshong shong chi mathālāk eina mayonsera. Chithā sāda ithumwui ngashanli shānglāk kahaiya ngashanna. Ithumwui kharing kharak hi ngkhaikhang eina Meitei nganai changlala athumwui kharing thāda maringmana, ithumwui teida ring. Ithumwui khangamana yur, ithumwui asak avat, ithumwui ngashanli khangaruma, Khongnai, Chakhesang, Poumai, Mao, Angami, shangkahai hi ithum Naga hi maraichāser. Chithāhaoda aja Nagawui rai sālaga, 1929 wui eina haophoklaga, ithum miyur hiva Hinduli maokthuirumra kho, ithum miyur hiva Muslimli maokthuirumra. Ithum hiya ngkhaikhang kahai yurna, athumli maringrumpaimana da haophoklaga 1946 li NNC rāshoklaga chili, chiwui eina rai ngarar mamān kachot kachāng kakhang kayākha ithum history mamalaikapai tarākha lei. Yang ithum miyurwui thotchan mamalaikapai kachot kayākha khāngraira. Rekkakharek ithumna kayākha khāngraira. Mi ithumli mina da makhuila phungrā ngasakkahai. India hi, India as a nation is still in the making. Ya? India hi nation akhana jilala, arula semhumda khaleiya ngaleina. Ngatei ngateida kharā, ithum kathā miyurli tangki eina India wui alungli panphungra da, hosangkhuira da shipaina rālaga ithumli narhailaga athumwui ngaleili narhaida khalei. Chiwui chān ngazek sāda lei, ya? Chi shong chi tarākha maluikei, kha ithum ngkhaikhang kahaiya Tangkhul miyur, ithumbing hi aja kali nganingda lei kaji chi phaningngasakngai. Chingri eina kapan, khokkha yangkha sāda, khuwui alungli khokkha yangkha sāda kapan, Varivarali theisingkhuilaga, Varivarawui ningkachāng chi kalikhala da phālaga, Varivarali phālaga kharinga Khongnai ramnao, chingri eina khon kazār maleila, Varivarawui ningkachāng chiwui alungli ithum machākhangarok, mapenkhangarok kayākha leilala, ngachamhaosinei, ngachamkhavai apong chi kali leikhala da, ngachamkhavai phālaga ringki kaji yurna. Chiwui vang lalaga athang khamiona hāngkahai thāda, speaker khareba chi hāngkahai thāda, ithumli yangshilāk kahaiya miyurbingna kuinamlaga pamda khalei Tangkhul yurna, ishi hiya chang. Khongnai mang maningla, hili kānda vālaga, Naga tribe bingwui alunglila, Tangkhul hili, katharin khangachee, yuikashi yangkashi, wuklung eina yangda, ringda khaleiya Tangkhul yur ithumna. Chithāda sāhaoda ithum ngasharmei kharki kaji, khokkha yang kasā khavai kali leikhala kaji phālaga, ithum atam akha eina pamkhavai kaji, khangarāna atamna, arui atam hi. Hithāda sāda ithum ngachee, chithāhaoda ningteohaosa kajila maningmana. Varivarana yangda lei ithumli, Varivarana sāngasak khangai. Tangkhul hithāda okthuilu, mapum khur hithāda okthuilu, Chingsui khur hithāda okthuilu da Varivarana sāngasak khangai, ringngasak khangai, awui khamathā tekhamatei chi phongshoklaga ringlu kaji, achā ameowa chi ithum ara kathara theology wui athishurda ameowa chi ithumna Varivara kaji china da hāng. Ameowa eina haophoklaga ithumna Vareshi sārālaga Varivara da, Proho Jishu Khristali kathei, chieina tangda, aja eina tangda ithumli Vareshi sāngasaklaga okthuida khalei hili, Varivarana yangda khaleina kaji chi mamalaila, khuwui alungli khokkha yang kasā, khu khongnai, Chingshangli, Longphangli, Longreili, khokkha yang kasālaga kharinga, ringkachitheiya yur sālaga okathuiya Tangkhul yur sāsa kaji hi i kasatsangngai. Tangkhul miyur ithum hithāda okthuiya kaji hi aja Luita Luira Phanit hi eina kachithei machak akhana, apong akhana. Hili aja ringphālāk eina khuwui mina sari tekmateilāk eina sālaga, Tangkhulwui sari hongshi eina sālaga hithāda mayonda khalei hi kachangkhat Tangkhul ithum hithai kaji kachitheina. Hili rāmeida Varivaranala yanglaga kapena jing sāda leira, ma, ngakhaikhang kahai ina hokhui kahai, phākhui kahaiya miyur Tangkhul hithaiya kaji hi mapung khunala aja kasak kayākha leisālala khuishoklaga hithāda mathāmeiraolāk eina pamda lei. Varivarali phaningungda seihā kasā mi kayākha zangda leira, chiwui manga eina hithāda success kasā hili, phanit hithāda khamayon hili Varivarawui ningyāng khaungla leida leira kaji shitsangla. Ameowali phuphayā sāi, ara Varivarali ithum seihā sāi. Chiwui tradition, chiwui sārā kasā, awo ayina maron maronda sārā kasā aja mayonlaga, hithāda athang horaimi kahai chili Varivarana shāmida, mapung khu hi ajakum hiya Varivarana sokhamiya kum sāranu, chingri kahaiya kum sāranu, lui khavā athei mathāmeida matheida, heithei khamathā hatkhuida, kachungkha hatkhuida, khongnai ramnaoli mi kazā, mi khamanga zingkum sāranu, Tangkhul katongwui mathun eina ina chi sokhami chi mingaiya. Leikhayā zingkum sāranu, mangāshong vākida khaleiya, okthui vākida khalei mapung khu hili sokhami kachungkha tāshungda, mapung hiwui eina khongnai ramnao Tangkhul ngaleili mai kakā, Tangkhulwui miyurli ngachonmida kharinga, khangkhuimida kharinga, Tangkhul miyurwui azak hithāda kachitheiya khu ngasāranu kaji hi iwui wish, iwui seihā, iwui wuklung eina chi mapung khuwui vang Tangkhul katongwui mathun eina i chi somilaga tanghaowa, ningshilāk haira.